Ағылдыртарға, ағылдырт. Понудительное от ағылдырарға. Просить, велеть, требовать кого-либо, чтобы, что-либо через кого-либо. Принести, привезти, доставить кого-либо, что-либо. Ағыллирға, ағылла. Ловить рыбу за жабры. Ағыллап палыхтирға. Ловить рыбу, хватая за жабры. Ағыллығ. Рассудительный, благоразумный. Ағыллығ нандырығ. Благоразумный ответ. Ағыл сағыс, ағыл сағызы. Память, сознание. Ағыл сағызы пик. Память у него хорошая, крепкая. Ағыл сағыстаң аспасха, не терять сознание, память. Ағыл сағыстаң сыхпасха, сохраниться в памяти. Ағылып чирға, ағылыпчы, качинска, скулить о животном. Смотрите, апчирға. Ағын, течение. Ағыны табырах суғ. Река с быстрым течением. Поток. Ағынға кір парды. Он попал в поток. Текучий, проточный. Ағын суғ. Текучая, проточная вода. Река. Суғның чалбағы ағын суғлар ах тасхыллардаң ахлап чададыр. Фольклорная. Полноводные быстрые реки с тасхылов текут. Ағын суғ асханҷа. Работать, не покладая рук, до пота. Ағын, второе значение. Перелёт птиц. Хустар ағынға тимненче. Птицы готовятся к перелёту. Перелётный, а птица. Ағын хустар. Перелётные птицы. Ағынға парбас хустар. Зимующие, не перелетающие на зимовку птицы. Ағыннирға, ағынна. Улетать на зимовку, о птицах. Переносное. Передвигаться, уходить с места. О табуне лошадей. Чылғылар ағыныбыстырлар. Табун лошадей ушёл. Ағыннығ, с быстрым течением, стремительный, о реке. Тайға суу ағыннығ. Таёжная река стремительна. Ағырачы. Часто болеющий, болезненный, склонный к болезни. Ағырачы пала. Часто болеющий ребёнок. Ағырарға, ағыр. Болеть, хворать. Ағырыбысхам, я разболелся. Ағырып чадарға, лежать больным. Кинетін ағырарға, заболеть внезапно. Чӧрес ағырарға, болеть хронически. Чӱрек ағырча, сердце болит, душа болит. Ағырыбыспазын, как бы он ни заболел. Переносное. Болеть за кого-либо, беспокоиться о ком-либо. Пала ӱчӱн ағырарға, болеть за ребёнка, беспокоиться о ребёнке. Ағырин, наречие, медленно. Ағырин пастырарға, шагать медленно. Ағырин поларға, не спешить, не торопиться. Тихо. Ағырин чоохтазарға, разговаривать тихо. Ағырин парзаң, ырах поларзың. Тише едешь, дальше будешь. Ағыринҷа. То же, что ағырин. Ағыринҷа пастыр. Иди потихонечку. Ағыринҷах, наречие, потихоньку. Сравните ағырин, ағыринҷа, кӧлҷе. Ағырсынарға, ағырсын. Не здоровится, чувствовать себя больным, недомогать. Ағырсынчам, мне не здоровится. Чувствовать боль. Азағын ағырсынча. Он чувствует боль в ногах. Ағырсыныс, ағырсынызы. От ағырсынарға, недомогание, чувство боли. Ағырсыныстығ, болезненный, вызывающий, причиняющий боль. Ағырсыныстығ сіс, болезненный фурункул. Больно. Уғаа ағырсыныстығ, очень больно. Ағырсыныстығ сурығ, больной тяжёлый вопрос. Ағыртарға, ағырт, понудительное от ағырарға, способствовать заболеванию, причинять боль кому-либо. Паламны ағыртып салдым. Я довела своего ребёнка до болезни. Іҷе чӱрегін ағыртарға, причинять боль сердцу матери. Ағырығ, ағырии, болезнь, недуг, заболевание, хворь. Істі ағырии, кишечное заболевание. Харах ағырығлары, глазные болезни. Чабал ағырығлар, венерические болезни. Ағырығ улғатча, болезнь усиливается. Ізіг ағырығ. Смотрите, ізіг. Сарығ ағырығ, гепатит, разговорная желтуха. Сорыптығ ағырығ, золотуха. Чыл ағырии, сифилис. Больной. Ағырығ апсах, больной старик. Пабам ағырығ чатча. Мой отец лежит больной. Болезненный, хилый. Ағырығ пала, больной ребёнок. Болезненный, хилый ребёнок.